Nyob zoo tsoom mloog thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv txhov tau tus ntxub peb xov xov cua no, kuv yuav tau muaj ib lo lus tias peb ua neej nyob tsis txhob tau hais tej lo lus tsis zoo rau tus neeg twg. Nyob lub qab ntuj no peb leej muaj tsaus moo, tsaus deb thiab leej muaj lub hauv pliaj tsis zoo ib yam, nyias muaj nyias txoj hauv kev, tsis muaj tus neeg twg yuav paub thiab yuav ntseeg tau peb tus kheej li no. Tsis txhob mam thuam thiab hais tej lus tsis zoo tsis haum rau tus neeg twg. Yog thaum peb tsis paub tseeb tus neeg ntawd lub neej. Ua ntxiv li no kuv yuav tau muab ob qho piv txwv coj hais kom peb tau paub thiab peb tau mloog ua kev lom zem rau xov xov cua no. Zaj ib, thaum ub muaj tus yawm tau muab ib tug taw npua thiab ib tug txiv txhws hab ib tug maum nyuj mis coj los kaw ua ib lub nkuaj. Muaj ib hnub tus yawm txiv tsev tau tuaj ntes tus taw npua, taw npua tau quaj qawv quaj hu nrhiav kev txwv. Thaum ntawd txiv txhws thiab maum nyuj mis tsis nyiam taw npua cov lus quaj. Txiv txhws thiab maum nyuj tau npau taws thiab yws tuj taws hais tias, koj tus taw npua ko cas yuav lam ua dhau cai li ko? Thaum tswv tsev tuaj ntes wb twb tsis quaj qawv hu ib yam koj tus ko li na. Taw npua tau hnov dheev teb tam sim tias, txoj hauj lwm no tsis zoo yam neb li, tswv tsev tuaj ntes neb tsuas yog yuav plaub thiab yuav mis xwb, neb puas paub tias tswv tsev tuaj ntes kuv yog yuav muab kuv txoj sia no. Thaum txiv txhws thiab maum nyuj mis hnov taw npua hais no tag nrho, ces ob tug hais tsis tau ib lo lus li cas. No yog ib zaj kwv huam luv luv, tiam sis yuav muab qhia rau peb hais tias thaum peb tsis paub tseeb ib tug neeg twg lub neej, ces peb tsis txhob lam tau ua tej cov lus los hais tej yam tsis haum rau tus neeg twg. Txuas ntxiv no kuv yuav muab zaj ob coj los hais peb tau mloog. Muaj ib zaj kwv huam ntxiv li no. Muaj tus kws muaj khuv mob los tus dob tawm tau txais ib tus xov tooj, tam sim yuav tau mus tom tsev khuv mob, tau muaj tus neeg khuv mob hnyav heev li. Tam sim ntawd tus kws khuv mob khiav ntxawm ntsoos tuaj txog tom tsev khuv mob hnav khaub ncaws. Leej txiv tus neeg khuv mob, tus neeg khuv mob leej txiv nws tau ua npau taws thiab yim tus taws rau tus kws khuv mob tias, ua cas koj yuav tuaj lim li ko? Koj puas paub tias tam sim no kuv tus tub ua tau txaus ntshai rau ntawm nws txoj sia kawg li. Koj yog tus neeg yuav tsis muaj nuj nqis rau txoj hauj lwm no li. Thaum no tus kws khuv mob tau luag hais tias, thov txim, ua ntej kuv tsis nyob ntawm tsev khuv mob no, thaum txais tau xov tooj kuv twb khiav tuaj kiag lawm. Thov koj mas ua siab ntse ntse. Leej txiv npau taws hais tias, yog tias tus tub tab tom mob no yog koj tug no koj yuav ua li cas? Kws khuv mob ua twj ywm tau, tau lawm tau lawm, cia kuv mam thov Tswv Yexus faam koob tshuaj hmoov rau koj tus tub. Tus neeg mob leej txiv tau npau taws hais tias, tsuas yog muaj ib tug neeg pom nrog txoj kev tuag nyob ntawm qhov muag thiaj ua li tau zoo yam koj ko xwb. Tau li ob lub peb lub teev tsoom, thaum txoj kev hauj lwm khu tus neeg mob ntawd, phua tus neeg mob ntawd tiav lawm, tus kws khuv mob tau tawm tuaj. Tus kws khuv mob tau tawm tuaj hais tias, ua tsaug koj tus tub twb pab tau lawm. Tus kws khuv mob tsis tos tus neeg mob leej txiv teb, tus kws khuv mob ua ntxawm ntsoog los tsev lawm. Tus neeg mob lees txhua tau npau taws vos hais rau ib tug neeg poj niam cov nyob hauv lub tsev kho mob ntawd hais tias, no yog ib tug neeg khav theeb kawg, kuv xav mloog nws seb tus mob ntawm kuv tus tub yuav ua li cas. Ntawm nws tub lub sij hawm me me xwb, nws twb pub tsis tau. Tus poj niam ntawm lub tsev kho mob thiaj tau teb hais tias, nag hmo nws tus tub ntawm tus kws kho mob twb tau tuag lawm twb vim yog tsheb xub ntxo. Thaum peb hu xov tooj rau nws ces nws tab tom nyob tom lub tsev pas tuag, tam sim no nws yuav mus nraum ntsoos coj nws tus tub mus faus. Dhau ob zaj kwv huam no yuav qhia rau peb hais tias, peb ua neeg nyob yeej muaj tej yam hauj lwm tshwm sim rau peb lub neej los lwm tus lub neej. Yog tias peb tsis nrog tus neeg ntawd pom thiab mus rau txoj kev hwj li nyuaj siab tu siab ces peb tsis txhob thuam thiab yuav tau hais tej cov lus tsis zoo rau tus neeg twg, vim peb ua neeg nyob tsuas pom luag lub neej ntau xwb. Peb txoj kev ua neej yog koj twb tau dhau lawm thiab koj twb tau paub lawm, nrog luag ua ke, ces koj li paub luag txoj kev nyuaj siab thiab mob siab. Li peb Hmoob thiaj tau muaj lo lus tias, muaj dag muaj zog tsis cuag muaj hmoo, muaj hmoo tsis cuag muaj tsuj. Peb tsis txhob lam tau thuam thiab hais tej lus tsis zoo rau tus neeg twg, tsam ib hnub twg peb tau ntxub lawv txoj kev nyuaj ces thaum ntawd yuav lim kawg rau peb lawm.